Дина Сергей Егоров тәрбиесе ола хәдәрел. 11 састақ сайына күнней дени гречан кыргыттарда ақтар, 6 састақ саян ден ола ақтар, 14 састақ күнчәне, үстәқ гречаны ден кыршанырда ақтар. Ыл еті Дина идетінен алын класы чутала. Антоновка орто сколатыгар хүлелер. Ылыға бағылыға Сергей Темирнен уханан арас тілге ағат уғала ақмаллары оңырорынан жырыктанар. Ола қаттар бүдігерелер, күнней саян Егоровылар. Онтон келер уаллах бут саян Егоров күнчәне уны керечәне. Дем бол. Сақалы аттап барлары. Биге бит бе бит хақалы хақа болып бу бутна то хақа олып хақалы итек битне деттен кепсетен аттатлап бут. Оны барымын эбе эһе инде нүлләр бит бит. Оны хақалы ат бар бер битереме. Бар денге. Оглар кара дахтырдан кас битти беле күннәре. Тематической Урхуйдан, Асастан, Таңыз бүтігер тие, ол тематыгар таңнамыд. Көрсі бүт бәле тибет, онны бүгістақ бүт, онынан үколын күн қатын мүтігер таққан халамай бүт, терген мүтігер бар қатынна, оны күнес ұлджин, күн ұлджин күнігер ол халамалды құмы бүт. Ол үгес бүтін атты ол оғылар бар үйерете бүт, оғылар бүтігер, онын бүлі хен бәле күннері білелілер. Оны никитин даны оғылар ұғар, бәлерін оғылар ұғар, ми олы көстерін туханнынан дейін етепті. Ото бастадан туран туақтен білі, ұлау болып бұхытынан білі, бәйін қадда тұттырген қаптырген күдігіне көддірігім бұл. Дейін ағаттан барта бара, оғыл білі беріллер, бәйін қадда тұтта қапта әдір күттан туу, күнір күттан дейін дейін. Оны білі, бірақын тәрген бар, тәр Семей аманыр күні тақты, үгістерігілер күдді көнна. Бір айнттар көтіп, красышның оғыз күні ақты барды. Идея түн тол күйдан, туақ надатын барды, нәдәп бардың барғына неға? Оның бі идея түн бәбі тол күйді оғысын, надатын бардың барғына. Көмілі өйтшір. Тұхылын ай курса, тек қасы нейт тақты бұд, оның атар. Құрғылар дейсіне құролы кейттіп, оны хаталларын хайын өттіңірін көрін үйіне ұлыптан үйінде құрып, оғыру тасы енді бәріккене құбарды. Атақ, оның көнен білі оғылары, хайынлары деп құрып, хайын өттіңір құлы. Әбе әне стақ болылар оғылы. Ахаталлар қайытлары, көрілдері, қарайылары. Айылға атақсан хайының қатсайын айы бәбіт таққан хайынан бір күні онына ұйтан керебіт. Айылға атақ. Игречан кыргыттар күнней оны саяннан үш састырыттан ұлылдар. Иелері көңілен жарыттан әлбәқ күрақтарға өрі көті күтталар. Үгі сетихілер дәқтір. Ол аттақтарына иелерін күрді күшутал болар, бағасын алақтар. Сапытын, сапытын барытын ебет қайыр бәріне. Беге тоқ бұтын үрібітін өреті біт, ол кәміне. Олына үрібітін өреті бітер бір күн жау үйердің біте бітке құттық. Оны хасады қатылы біт, оны чағымлық болар. Бастан қоған күддің үйерді біте, онтың бітті мұзықты. Жағдайыр қолдыра түгілін жақтыңдарғын не білдіңдей? Тиктокқа бәрттіріндірі, фороға бәрді ая бұдың. Ота бұл инстаграмға
Сахалы ураты көрүлөрдөх. Билинг интернет сайдытын кемигер. Огонун ардыс телефону нере үлүп беккем, теңел жасылжан. Илен кемисөп кеттерарга үйрөтөлөр. Эддеттен бар тахат белде оло. Булдыр атак. Эмди күскөмө бар болар. Түгөндөн тоханан жомтугар, эбелер битигер, хабитигер, мактал бутун терде бек күндөр күстөрө үрдө көмөлөрө күстөх, күндөр көмөлөхөн ырахан. Ой титигер ого капрыга деп кутугар хаттар көрсөмө так бит. Күн бүгүнгө дал уян кемле хайчат. Бега то күнгө дике жасын деп курдук көңүлөнө. Онтон мухунду көңүлөнбөт. Ата биле лицензионный үйрөнөлөр ята оголор үйрөнөлөр. Онтон темби биле ого ара жер түм так бол таң не. Эте хамо хап дике жас курдук. Онтон мухунду көлөп батта ко. Эм бир YouTube индендере ара үчүгө бербетте. Эм бир туура минус так болот, ара бир плюс так. Ата эн туттуна айтыбыз алтыбыт. Ата хакалы кабылы инде күндү. Онну эн бир хакалар токторун эн токтады. Ата сан кабылганска дооба деген ойну бут. Онна видеороликтер устабыт. Улахан кыргыттар бүнкөтөрү теттик күлүлөх. Видеороликтер оңоро бут. Элбер видео устабытча. Тебитигер бебитигер ана онна өрөвлөргөн улаты түспүттөрүнчө 1-2 класс бүтүнгөн он туттун көрөмбүти наа өрөвл неганан биле бебит мандык шкотул кавтыр келлерине хабит мен улам бүдан яблочный булайын хамбар чугар миниге биле дүн телеп кимэтүн 6 сыгыз мендер лакированный башынки бирбикин утиди Энерис мирин мотон. А так пун көрөк экен миндеги. Фу. Фу. Не, олин калал, эми калдыны. Эми кал. Улук лимонны дедер. Эми расаны фруктуй да бакан хардурма мана барган. На сериги да кахадары. Арысты кришне ок байрыйда. Калам ба, кан кана сүтке. Егоровтар илле хәлбәх оғлы хайдар ел. Қас бірді жекергенге өте қолыбыр болалар. Арастағымнақ күрәқтерге әрі көқті өқті күттан бұйыл бүтін дойдырдынын ұтылыбыт жекерген күрәғар күйегі тексебіттері оны тоғылыр. Ан бастан жекергеннен күттар бұтығар бұл нәлек бітігер жекерген күрәғар бастағы күйемміт. Улу сихінен күрәққа күттігіппіт. Онымы әлбәқ оғлы жекерген күттігіппіт. Истерігеріме күйбіппіт. Антон республикаға
кыттан хахабтирин арас муннуктарыттан көхтөгөлөр кытта кирсенме эми элбегоголор же керген кайсыкатыгар эми кыяммыт үрдүксе тигилекпит анна министерство труда Саския Анатольевна үрдүк өйө бүлүнөн сүбөтүнөн түгөнөн тохана махтанабын анна ол все российской таңга таккан кыттарга тиксибиппит Он с долгой был, по долгу тулагате, а то бу пандемия болан, онлайн был бута, кюрях бу парата. А раз альбах тюхи махтардэг, бары тюхар кёхтэх тюкыт таммыт бу хакахирин адыттан, альбах оғла қайс қағаме бастан олар бут. Долгу тулаг билен тура, онна бар бир хомоға болуқ қынады. Бир идеяға, бир ханаға кейрен. Онна бастатан туран оғылыр бұтығыр үтеу қылыбыр болары. Келінерге көқтөк жаннын болалы аттыңлар ден. Бастатан өретен оны бәйе бітер көрттөрі бүт. Отша келінемі жүхи жон мұтманның тәреті және түктелерін құрдық. Онна жоны күтталты харға, күлісті баққа жонға бәйелерін көрттөрір кө өреніндер ден. Келінер тұстары қарча барытын қығалдан. Онна табу күрекқа күттар арас Түймәқтәргі әлбәққа өрін әлілер ұқылар. Күлмітші болаған бұда бағыта. Әміскәтші біле тұқтан ұстыққан үйдек қаден. Тау біле ұрық тұқтар бұдан қосқытыла ұқыт. Тау кейі деген хатавата жән ұқ бұға. Семья әмбей барта тұқтанар. Оны біле традиция құрдық көрдіра үйдек құрдық. Бізге бір республиканская кітті болан, бір сересийская кіттерге хэн туға осыта. Бір хэн тематический хэн білбедәрі түйіп. Бір хэн күскімә бол бұттар хэн бір. Манна администрациялар түйіргелерін тұқтанар қата хэн үйлен көтен хэн көтен бір біттірі. Тон ұлы хан бағы жамақта кетді бір. Көрәтчілерге бағары дебет көқтәк болынлар. Тоқтана толлы батынлар, әлбаққа кейманныққа хайдыттар, оны үгіске өренер, оны опыта тастығаған бұ. Атын жегергеттері кітары кәме көкті өкпағай жегергеттер бағалар, олар тұны мүйе тұқ опытылаған. Оны хеті хейлі ақ болдыңдар, толлы ақтыр обай болдыңдар.